Hello Mising régam, so:de odokké bíro takam légang kumrígsudung silok anu video sopé. Silok topic supak Rekha bí appíng kolok kéma konam style pé bí agom lukakung. Émpila momi mésin bí call record dém lalen téka émna bísin ludung. Émpila bík lunam video dém takam régamé appíngé tatkílai, sékké bhulen sékké galtiyen, odok légang views émsin déko pato, déko channel appíngé sin líkto, émpila kangkíla je kai, suru. Appíng Mising réngam ngo kumpasudung, Rekha Doley Pegu bí ngo. Réngama silokké video sém bonainam karon sé sémpé. Appíngé supak tatla dupé ngoluk bíro bírmang Mising réngam ané abu appíngé na. Karon ajjoko ngolukké controversy ko solil dung. Momi Kutum ké lang ngokké odokké Biju Patir ké. Édém social media lo appíngé alosona dung baru. Ngomsin aimang émdung, Biju Patir mésin émdung, logote Momi Patir mésin. Momi Patir na. Oh, Momi Kutum mésin aimang émna bímsin lunné ludung ako anyi daggom. Odokké appíngé édém tu alosona ipai ai, kiba eta খেলি মেলি হৈছে, sékai bí kinpídung, sékai bí kinpímang. Aiyop doyidém, aro agom dém, akoné kindung, akoné kinmang, kinman kídídé ভুল বুজাবুজিত থাকি পেলাই, ngom aimang émdung ba sékai aimang émdung édémpé solikam suldung aipé. Ngo actually sékomsin aimang méla ba ngo bottapé mésula ba ngoluk Mising bíro bírmang YouTuber ko kídém ngo aimang méla sékomsin ajjipé méla ngo noluk agom kídok reply ém ngo bimapé silolop dumang. Appíngémei ngo aíkémpé médak, bíro bírmangémpé médak appíngémei, sékomsin ngo édémpé honman mapé imang ba aimapé mémang. Doyi sém okkokko émduji ba séko kapé kapé luduji ajjoko ngo tanmi popé. Karon okoiko sékai bí homalosona dung émnai ngo édém bagémpé noluk answer ko ba agom dok uttor ko ngo bagémpé bikupé émna, bagémpé bilasukunam dé hin ngokképé ajjok bhul dangnampé médak ajjok ngo tanmi kami popé émna ngo silolop dungai. Doyi sém odokké. Doyi dé sémpé réngama. Ngo eibar sé ngok Solin Mosti émnam gan sém ngo video ko ipé émna dagrop dak loge loge ngo Momi Kutum mé agot dokképoi mélungai, bí বহুত ভাল ছোৱালী এজনী। Bí comedy video mila ngoluk Mising homaj sopé bí agé content bonai sugela aina aina dialogue kokki bí video bonaila bí YouTube channel lo ngoluk Mising réngam bildung. সেই গতিকলে bí ngo eibar ngoluk ngok channel so ngok sé official video so bí ngo eibar heroine pé layé émna ngo médanna ngo asin arabokki médanna bí ngo gokka. Odokké সেইমতে bí ngo okum sob longé konam gíla bí ngo kangkanam কথাও পাতিলোঁ। Producer dém hin goglíkka goglík gela ngolu kangkanam চিনাকি কৰিলোঁ। কৰাৰ পিছত odokké bí ol longé dokképoi mane producer dém bí ol longé dokképoi ngolu ngok okum sob gípídak longé dokképoi bí video dém ipéya igema, ipéya igema émna bí agé dé mane susuk samang nampé lusul dudang mane. Émpi ngo bím aiyop bujaika. No অকল comedy video dé mil dutokom নহয়। Kangkanopé official video ko imil no ngok agí jonaitok konéngé, agí area-r মানুহ। No ngoluk agí Mising konéngé, no kangkan daksin kangkanop ngok video so itom émna bím ngo kangkanop asin arabokki bím ngo médanna luka. Ol longé dokkoi bí mane video dém ipéya igema émna bí lusudak. Émpil ngo kangkanop bujaikai nitok émna. Ha, সেইমতে iyebom émna bí lukang. তাৰ পিছত সেই producer dém bí kangkinsudung mane. Bí ipéya igema émna ludak pisot pak. Odokké édémpé lula bím ngo, ngokko sokké bí পিছদিনাখন গ'লগৈ আৰু gíkangkubong. Gídakku pisot édémpé video dém iyebom émna bí rehearsal ém hin ika ekdin ko ngokko so. Ila odokké producer dém hin kangkin pakinsula ngolu ekdin ko jonaitop gíka Julius Kotopé. Julius Kotopé alosona légangé gíka video dok mane ngolu, okkai gutei team ké alosona tel ngolu jonai gíka, yumari koném gíka, sokké 4টাত gíka, gela odok 3টা বজাত ইয়াৰ পৰা গৈছোঁ ধেমাজিৰ পৰা। Producer dok gari dong ngok nemil bong appíng gíka gela. Julius Koto gela, Deni Dolem ríksula, Julius bulum ríksula, appíng alosona gela ngolu. Ako gílad dakku to Momi Kutum kolom ngolu, gíal gílangkui bí ganna budoksin kangkanop lupat tela gokpatil gílangkui émna bí okum dop gíangka. Gíala odokké kangkanop সেইমতে bí ngolum dogo tínggo minol lebitak. Kangkanopé porok adiném, porok ém babita, eg adiném bí kangkanop jabor kokki kela pora pom tonna lebitak. Édémpé ধুনীয়াকে উৎসৰ্গা কৰিছে ngolum সম্বৰ্ধনা ém hin ika bí. Ngo kangkanop anna budém hin luka édémpé malík bilang. Ngolu gídak dosin film shooting dak সময় do yampo bom dak do ngolu kangkanop gari kokki bím duríksuye. Bím ngolu আগবাঢ়িল, আৰু আগবাঢ়িল gímola émna. Édémpé lugela ngolu yumé do bíkkono doto títo bosin. Odokké aru ektangko sarangil luye réngama. Noluk, ngoluk Mising YouTuber ko kídé akke ngom ludung Rekha Doley no Momi Doley ké okum do Porok adin dém dogésugela, apo dém tínggésugela. Odokké no eg adin dém dogésugela, misayala bím video dém imotoma. Édémpé mang réngama, ngo odok answer ém bikaku aro. Ngo bíkkodo porok dém okol porok dém saptom nohoi. Ngo Dhemaji appí sokké producer lé ngolu, producer gídídé ngolu appíngé gari ekhon koje bomna bíkkotom ngolu in khoros lageka, eitu to sabo lagibo. Édé gínam gari dok khorosa dém ngolu sage porok apirko ba pirnyiko régel tola dung apéman ngo to bíkkol dolil gímang émna YouTuber ko kídídok lunam dém ngo reply ém bikaku ngom adin dém dogésugela ibotoma émna lungala ngo dém dolil gíma. Bíkkolopé ngo bím aipé mélarung, bím ngo heroine pé layé émnarung ngo mél gíka. Bík okum dopé, Momi Kutum ké okum dopé. Odokké, édémípé ngolu ekhopta 7 din besike par hoy mane ngolu appíngé Momi mé ngo phone dung, odokké producer dé sin ngom phone appíngé lupoka munsol তেনেকেই আৰু ধুনীয়াকে ngolu কথাবোৰ আলোচনা কৰি থাকোঁতে bínyik majot sage producer dokkélang Momi bí bínyikane Momi bí sin ngok loi pelai producer dé magbom dak, karon Momi bí Kutumé ngo doleyé producer dé patiré. Édém pinamé odokké producer dé okolai bímsin yíngne émna gokdak, ngomsin producer dé yíngne émdak, Rekha yíngne émdak, Momi mésin yíngne émna gokka ngok bírmé bidak émna. তেনেকে আৰু okolai yigo magbom émna bínyikanné Momi bísin magbom émna bísin okolai yíngne émna bínyik majot bínyikanné okolai dhemali kamsol okoi lukasong lumasong ngodém raija kinmang. Odokké Momi bí ngok video do majot do ludak baiya, ngo noluk video dém igela, aimola elang ngo ba, aiyelang édémpé ngo ila elang, oinukoi matobo pén émdak do ngo ekbar ko bím tatka. Momi nom sékai rokhai dang ne, nai nokké boyfriend dung ne, nom boyfriend rokhai dang ne, video sém iyobo émna. Nom sékai rokhai dang ne émna ngo ayep tatka nai nom producer do okoi ludang ne émna. Bare bare ngo tatka nom sékai aimap ludang mílo lutok. Karon ngo producer dém, producer hé ngok ageré ngok project é, ngokkésin hak dung so ngokkésin odhikar dung, je ngo sékom actress pé lain, sékom actor pé lain, ngokkésin odo odhikar ase ngo lunané. Ngo nom sompurno aipé mél goktang ngok video simoyé émna. No bare, no maje maje ige ema abo imanggo ma iyepé émna lunam karon do okkon nom producer do okoi ludang ne émna ngo bím majot do lemni lemko tatka, bí édém bulum ngom okkomsin lutomang kintu. Bí jodi producer dé bím jodi relationship ot thaki pelai bím relationship lo dula, bím aipé métoka, ba bíkképé okoi aiman ager ko gertoka, odopak bím video dém imoyé émna bím jodi lukkai mílo, ngom bí kapil loge loge lubitoman. Ngo to bím tatka, nom producer do okoi ludang ne aima okoi ludang ne émna bím ngo bím lemni lemko tatka. Bí kintu ngom édém kapil lubisutoman, loge loge to bí lubisub lagi dagai. Ai, ngok mote na ngo okolai lumure dusong réngama ngo kinmang nolusin mémikal katong ngok agom dém. Ngo bím bare bare tatka nom producer dé okoi aimap ludang mílo ngom lubisulang. Ba sékai ludang mílo aima ka, sékai kanying émdang ne, sékai kapoda émdang ne, no agum édémpé lusuyok. Ngo nom imoru émna ngo édémpé luka. Odokké bí hei mote aiyé émpé baiye émna. Odokké édémpé lula keidinman gol tenekai. Producer dé phone dupé bím. Bísiné phone dupé magbom émna bulu ngo dém kinmang odokké. Producer dé ngom longa konom lukang. Yíngna Momi Kutum mé Rekha producer, Momi Kutum mé practice lagang ekbar ko goktok. Gokgela, rehearsal ko ipo paye, karon rehearsal imapé ipé mílo time ém dekko lagidak shot ladak kídí practice moto gom. Lugalo odokké, ngo, no magbo phone to émna lutana odokké producer dé lukang ngok phone ém bí édémpé receive imang, receive lumanam pidak phone ém. Édém pidak dong mane ngo, okai ma Momi Kutum mé ngo phone gel luka. Momi no okai producer dé phone mílo response lang, phone ém luposulang aru phone, makai phone na dulang nosin phone nang. Odokké phone ém response kamun sulang émna ngo édémpé pak luka. Bím ngo kintu producer dém aipé mélang, no bím aiman agom, producer dé nom aiman agom ko lumílo bík agom dém no tallang émna. Bík yamna pé ilang ba bím ngo aipé mélangka émna ngo bím ketiyao lumangai. Réngama édém dan ngo nolum aiyo kumpa sudan na lubidung. Ngosin mépidak agom appíngém bujidak. Karon bím ngo ketiyao producer dok lelilo kiba eta beya relation rakhi pelai মোৰ কামটো কৰি দিয়ক émna ngo Momi Pegum lumang. সঁচা অন্তৰেদি কৈছোঁ, ভগৱান bí dung, runé puné dung, appíng talla dung. Ngo Momi Kutum mé ketiyao producer dok ledíl aiman relationship lo dunggela ngok ager dém gerte émna ngo bím luma. Bí এজনী ছোৱালী, bísin 25-26 বছৰীয়া ছোৱালী হয়। Bísin bujib lagidaga édémpin agom ko je ngom bagampé lupé émna. Karon supak édé agom dokki supak dekko agom bari bomna gídung. Odokké ajong mami panamai jikunu agom démai. Odokké supak ngo appíng YouTuber, ngoluk Mising YouTuber appíngém ngok bíro kídídém ludung ba botte adagom, aji adagom. Appíngém ludung ngok bírang kaiye appíngé nolu. Jodi producer dé bím aimapé jodi lutu mílo, bí noluk channel kídé appíng koloi lutak, bíkké sompurno recording dung émsudak, producer dé aimapé lunam recording dung émsudak, ngosin bím aimapé lutamdak, recording kídém কি উদ্দেশ্যত কৈছে বা কেনেকুৱা উদ্দেশ্যত bím producer dé lutoji édém bíkkolo recording dém appíng kolentok, odo bíkké recording dé dumílo jodi bíkké aropé proof dumílo, appíngém bitok, appíngém léngkantok, recording dém tanmotok, odo appíngé nolu Mising réngamé bujiyépé, ngok bhul éné sék bhul é, ngok bhul dumílo ngo nolum khema khujiyé, édé bottén agom mang, 10 bar ko démpin khema khujiladak, atisin mang, ngo bhul ém imílo ngo, ngokké bhul dung émsupayé, odokké, appíng bík recording dém réngamé appíng tatpolai, bí okkom na lutakji, producer dé okkom takji, ngo okkom takji. Aru relationship lo du appíng ভাই ককাইৰ নিচিনাকে relationshipত থাকি পেলাই émnam do angudak. Ba no ngok aipé ménampé ba no ngok aimapé ngok némilbo bilang oni কাৰণে relationshipত থাকিব লাগিব। Édé lunam dé angudak relationship dé, কাৰণ বহুত নানা ধৰণৰ হেৰিত মানে গুচি যায় relationship dé. Relationship ami amle aimané mang. Émna ngo médak édém appíng bík recording dém tatkila émpila ngoluk YouTuber ngoluk kai bíro appíngé ngom ajiané bottéané nolu appíngé Momi Kutum kolok bík jihetu bí lusudang né producer doklang bík lupoka munsunam recording appíng dung émdak. Édé recording dém méling mulai kintu, appíngém kinabi émna bí bare bare lunam kodung, édém nolu appíng kolentok. Ngosin haju asu, jodi producer dé jodi aropé Momi Kutum mé aimapé lumur tangmílo ngosin লগত আছোঁ, bí punishment পাব লাগিব। Ngosin লগত আছোঁ, ময়ো সাথ দিম। Édém ngo koi méla ngoyo koyo ajjok agot do Momi Kutum mé phone ka sé video sém bonayo madak agot do. Ngo kangkanam ngok tani dok number ki ngo bím phone ka. Phone gela ngo bím kangkanam luka Momi, ngo phone dung émna. Odo bí lukang, lukuto émda, odokké ngo bím ludung Momi ngoni ganné aglíng kamun sup lagimang, nosin aimam mayong ngosin aimam mamang. Karon, okai kangkanopé ngoni ganné bírmé kumsom na mésula video sém kangkanopé, ngoni video ngé émpé bajjok lumur dung réngama. Ngoni ganné kangkanopé alochona gipola émna bí lutonam lukang. O no supagoi mépadung. Supagoi no ngom bírmém na sapsudung. No supagong phone kaje, supagong recording dém tanmoyém kaje émna ngom bí lukang. Odo ngo luka, nom ngo supagong okkai mada, agoto koboi nom ngo phone dang maje maje. Odokké no supakké nom ngo phone nam karon dé sémpé no, nom aropé producer dé jodi aimapé lutang, nom aimapé bebohar tang. Édémpé jodi nom aimapé lutangmílo ngom recording dém tanmo gítoka, nokké recording dé dung émdak. Jodi producer dé aropé jodi lumur tangmílo producer dém ngo kangkanam nom punishment laboyé, মই আছোঁ। তোমাৰ বাই হিচাপে মই আছোঁ, nom ngo punishment ém producer dém ngo laboyé, case ém biboyé. Nom oporadh কৰিছে émna punishment laboyé, no recording ngom tanmo gítom tanam Momi Kutum bí lukang. Ngo okai recording ém nom tanmola ma, ngo direct social media biyé, ngo direct YouTube channel do biyé, odokkém tallang komdak. Mane pura bí khatra bagom dém ngom lusabom kang. Odo ngo bím ajjok aglíng salai ma pésin luto réngama. কিছুমান কথা কেইটামান মই বেয়াকেও ক'লো, édém appíng khema bilang. Odokké bím ajjok aimapé nodo luto. Bí karon ngom direct torpa torpa lusabom kang, ngo addi aipé luka, bí mane édémpé lusabom kang. Bí addikoi social media odém kangkin na. Social media sob বস্তু share কৰা নহয় মানে দেই। YouTube channel ektangko dung émyémílo je ngokkokki lukamonsuto, akonkokki lukamonsuto ba bím sékai ba aimapé lutom na, bí social mediaত পটককিনি দিয়া বস্তু নহয়। Social media platformখন বহুত ডাঙৰ হয়। Édém ngolu respect কৰিব লাগিব। Mami popa sé content sém ba sé agom sém ngo social mediaত bimílo aiyéné aimané édém সদায় sém bimílo ba ngokké কিবা এটা হ'ব ba ngoluk Mising réngama ba YouTube platformখনে ngolum ভাল পাব নে বেয়া পাব, édém sin kapo bidak réngama. এই গতিকেলৈ sékai bí ngom okoi ko lumurto imurto ba কিবা এটা হ'ল বুলি bagámpé YouTube do biyém nam lunam kídídém ngo addiko ngokképé aimang émna ajjong ngo mésugamdak. Odokké, aru ektangko réngama sémpé. Nolu bím kangkanopé supak Momi Kutum ké record la lenam, jihetu bíkké producer ok lari record nam dung émsudak. Édém kangkanopé appíng kolentok tallai. Odokké kangkanopé এদিনাখন সবে আলোচনাত বহিম। Kangkanopé bík recording dém appíng aiyop tatpolai. Okkom na lutakji. Ngo okkom na lukaji, producer dé bím okkom na aimapé lutakji, édém appíng tatpolai. Bí recording dung émsudang malang aipé. Édém tatpolai appíng, odokké bím producer dé ngoluk video dém shooting o madak agot, keidin agot dosin bím kangkana producer dé lukamdak. Momi no aima mayok, jiti video ém édémpé upload yok, nom ngolu kangkanam next project do kangkanopé imoyeku. So no ajjoko, Julius bulusin, Agam Kutum bulusin ba Deni Dole bulu kai bulu appíng lukang. Ajjoko Satyajit Morang ké lédílo height ajjoko kom gamyé. Ékéma Momi bí খুব ধুনীয়া ছোৱালী, ngolukké ভাল acting কৰে émpigela. Actor dok lédílo ajjoko Haido dé komi émpila. Next project doi bí mimolangkubopé. Supak lépola bo émna lukolok. Ngolu bím actress dém lala tomang réngama. Odokké odo émdaggom sin bím kangkanopé producer dé lupa suka kumdak. Nom next project dokké ngolu imoyeku. Akon project do. No aima moyé émna bím kangkanopé lupa suka émna project, producer dé. Producer dok lunam mote ngo édém kinsin mang baru. Odokké édém ngo lugela réngama médubong, odokké Momi Kutum kolok appíngé, producer dok lang bík lukam sunam video kídém, lanlen photo kam nong appíngém kumpadung, kangkanopé tatpolai sékké bhul duji, sékké huddho duji, odo nolu appíngpé appíng pinyépé. Thank you Mising réngam, lumur luyara dumílo appíng moin subila.